Sopen. Sopen. Ydy o'n rhywbeth da? Sopen. Dwi'n meddwl am, like, saucepan neu rhywbeth. Sopen, oce. Rhywun sy'n slebog. Dwi'n sobor. Hwna'n swnio fel, hwnna'n swnio fel dripsyn. Fel, Ie, oh, fel ti'n real salsa. sopen. Rhywun sy'n just yn fel cysgu o gwmpas. Da socsan. Soben, as in sobin. Yeah, like, crio, so like rhywun sad, rhywun drist, like. Yeah. Di efo rhywbeth i wneud efo pen? Sop pen. Paid y pi. Dwi'n soben. Dwi'n sal. O, fel merch sy'n really fel emosiynol. Pobl gogledd yn deud sopen. Dwi'n slag, dio. Insult, dio. Ti'n real sopen. Oh, bitch. Yeah. Sopen, bitch, ie. Ta ti real bitch, lle? Get in! Gwybod hyn? 4-2. Fel bitch. Bitch. Oh. Oh. Oedd hwnna'n kind of misleading mewn ffordd. Yeah. Gyda'r Oedd S, e'n o'n i'n swnio meddwl. fel slebog. Yeah. A bitch. O, dwi'n licio hwnna. Sopen. Ti'n hen sopen, ti'n... Oh, bitch, that's it. Yeah, okay. Oh, like, Bits. like, Na? Bits? Be di bits? I don't know, be hwnna? Ti'n siarad with bitch? Yeah, fel Oh, yeah. y gair Cymraeg. Oh, sorry, bitch ydi e. Oh, right, there Oh, you go. There you go.